Erizooba naataayayiraho abariisa b'enjoki kandi bakushangwa omuri Mikore 1 omu kapaati aku bakweta ak'omuri ibiri. So ahabw'eki ndi Abdu Mwesige ninkuba ningaaniiraho kakye na ba members baakutuba nibatugambiraho bo nibakitwaza kita eki. Amaziina ni Mwebaze Bosco, orikukora nka sekuritare w'ekibiina kya Mikore 1 Abariisa b'Enjoki Group. Nk'oku orikureeba tugyerizeho twarundaana ebihumi mbibi biri aha, kampu yaatukwatiraho yaatuheerezaho bimwe, ebindi n'ebyaitu bya tradition ebi twayekoreire. Guruupu yaitu egi erimu abantu baingi, twinemu nka muzeeyi waitu Adele Biryabusha, omuhi w'obwengye kandi otuyambire munonga n'okutuhabura omu ku turabaase kukora ebintu nk'ebi. Ningira noobireeba. Tugyerizeho munonga n'obuyonjo nitukora, tugyerizeho kubyara emiti, tuhingire obumuri, mbwenu turiho nitukora munonga n'amaani kureba ngu twatunguura ekicweka kyaitu kandi twabona n'emibazi erikubaasa kuyamba twaba nituriisa enjoki zaitu ezi. Omuzeeyi wangye aha kandi nawe n'omuriisa w'enjoki kandi ou turikuhikira owaatuhaire omwanya ngu ogu ari aha nimubaasa kumureeba niwe ogu. Amaziina gangye ni Ibana Rwagwine, omuriisa w'enjoki kandi nka chairman ou baatooraine kwebembera ekibiina eki. Tweteekaniize okukurakuraniza ekicweka eki mpaha kuraba omu kuriisa enjoki kandi okuyamba ekicweka kyaitu naitwe tukamanyirirwa. Omwanya niinye naaguhaire okukoreraho emyaka etaano nka guruupu kushangwa nibagura amataka kugura eitaka ryabo nabo barikubaasa kuriisizaho nk'ekibiina. Kwonka kandi nyowe ku naaguza eitaka eri nkareeba nti tirishemereire kunyamba nyenka, naaryetaho bagyenzi bangye okuteeraniraho nikwo tubaase kuriisizaho enjoki zitubeere omugasho kandi naitwe tuyambe kukurakuraniza ekicweka kyaitu. Kandi titurikwenda kugarukira aho honka, nitwenda n'obuyambi okuruga omu gavumenti, obuyambi kuruga omu bitongore ebirikuyamba. Naitwe kandi twinemu n'ekicweka kimwe eky'abagurusi ekiri omuri abo. Hati ekiteekateeko ky'okutandika bizinesi egi nainga shi puroguraamu y'okuriisa enjoki ekaija ryari? Mukatandika ryari? Tukahurira omuranga barikugira ngu abantu abeeteeraine gavumenti nibo barikukwatiraho. Kare twareeba ngu titwine eki turikubaasa kukora nk'abantu aba buri kiro kandi abatarashomeire kugyenda hare. Twareeba ngu ka tubaase kukora omurimo ogu mpaha obundi gavumenti ebaase kugira eki yaatukwatiraho nanga ebi. Muheerizemu obwire burikwingana ki kandi? Tutandikire omurimo ogu mpaha tumazeho emyezi mukaaga kwonka twinemu ebihumi nka 11 ebyataahiire enjoki, twineho nk'ebindi. Gumizamu. Twineho ebindi nka 20 ebitakagiiremu kwonka twine amatsiko nti n'enjoki niziraba zaataahamu. Okay. Twagaruka ahari iwe. Yes. Omu kibiina eki nookoramu nka ki? Nyowe kandi omu kibiina eki ninkoramu nk'omuhandiiki waakyo. Ku baashutamire bantoorana ngu mbaase kubahandiikira. Tukasharamu kuriisa enjoki ezi omurimo gw'amaani tukareeba ngu ekicweka kyaitu nikyetaaga kukurakurana. Enjoki ezi n'omurimo murungi ogw'okubaasa kuriisa kandi otarikugira ngu otemu amaani gaawe maingi nooba nookora bizinesi zaawe ezindi kandi nazo bwanyima bw'okusharuura ziija zikuhe akasente. Hati muri ba members nka bangahi omu kibiina eki? Ba memba abu twinemu ni ba memba abarikuhika 12 ababaasize kwehandiikisa kuba ba memba. Itwe tukakora constitution tugiine, twamazire kwehandiikisa kwonka n'eky'amaani eki tutandikire bizinesi egi n'okuyamba amaka gaitu omu by'entunguuka kureba ngu abaana baitu baashoma, twabona kwihamu n'entaasya y'omu maka gaitu kugira ngu twayekurakuranisa nk'ekicweka kyaitu kya Mikore. Naahurira muheerize emyezi mukaaga mwine bizinesi egi. Mwafuniremu amagoba goona? Omu myezi mukaaga agu orikumanyisa ago, n'agu tubaasize kwehandiikisa kuheeza kuhandiikisa byona tukamara tukafuna satifiketi, tukafuna constitution, nigo meezi mukaaga. Kwonka tukaba tugitandikireho enyima buri omwe arikukora wenka, twaheza twagira ngu ka twegaite hamwe tukore ekibiina kimwe twetunguure nk'ekicweka. Yes, mwetunguure nk'ekicweka. Naahurira muri ba members 12 kandi mukatandika ekibiina eki ngu mubaase kukurakurana. Nimukurakurana ngyeru ki? Ku mukuheza mugira obwire mushutama mugira ngu ogu yaatwara eki, ogu yaatwara eki, nibigyenda bita? Bwanyima bw'okusharuura kushemeza kugira nk'omusharuuro, twihamu akasente tureebe eka erikuba neyetaaga nk'obuyambi mostly nk'abaana abakushoma, twihamu sente tubaheereza tugira ngu iwe gyenda onanke aha mugabo ogu arikuba aine ahakuba ku twatandikire ekibiina eki twatamu emigabo, hati omugabo gwawe nitukuheerezaho akasente kugira ngu kagire eki kakuyambaho omuka n'omu by'entaasya n'omu by'okugira ngu oku waakubaasa kubona ekyokurya kandi n'obwoki obu eky'amaani burimu emibazi. Obwoki obu naitwe twenka nka baamemba aba 12 harimu emibazi erikubaasa kwombeka omubiri gwaitu nangwa n'amaka gaitu. Hati omu myezi mukaaga egi mukukora bizinesi egi murifuniremu buzibu ki? Obuzibu obu twareebire ekicweka kyaitu eki mbwenu. Twetaaga abantu kubanza kubashomesa. Kibaire nikituhenda munonga kuza kureba ngu twakwata enjoki kuza kuzitega kibaire kigumire munonga. Ekyo kibanzire kyaziteganisa nikyo orikureebera ebihumi ebimwe nka bibiri bitakagiziremu njoki ahakuba kuza kuzitega kuzibona omwanya gw'okuzitegyeramu kibaire kiri ekizibu ky'amaani. N'omwanya tubaire tutagwine. Hati nimushaba ngu niki ekirikubaasa kukora hati mutaireho nimuteekaho bwengye ki nainga shi magyezi ki kureeba ngu obwo obuzibu mwenda buhweho? Obuzibu obu turikwenda ngu tuteho tukwataniise hamwe na gavumenti. Ti buzibu obu mukwenda muteekeho. Ebirungi ebi turikwenda ngu tuteho nainga shi oburyo obu tutaireho, nitwenda tukwatanise na gavumenti etukwatireho kutongyereraho ebihumi ebi twine ni bikye, tukwatanise n'abantu abakuzire twinemu nk'abagurusi baitu abariisize enjoki obwire bwingi batuheereze amagezi kumanya obwire obu twakubaasa kusharuuriramu, nitubaasa kwihaho akasente k'okutamu ahakuba twinemu n'abakozi abaagiiremu. Barimu nibakora nitubashashura buri kwezi. Ok nindeebaho aha rubaju rwawe aho omushaija ondiijo. Sebo amaziina gaawe nibakweta oha? Nka Jamiru Bukenya. Garukamu oha? Jamiru Bukenya. Omu guruupu egi nookora nka ki? Ninkora nk'omuhandiiki. Okora nk'omuhandiiki? Kwonka nka ninkora nk'omuhandiiki kwonka ku twatungire omu kubanza mbwenu ku twahikire bampindura omwanya ogwe baguheereza gwatwarwa Bosco ogwe yaaba niwe yaaza. Okay. Hati Ya, ku naaba naabagizire ndi Abdu Mwesige nantaayireho abariisha b'enjoki b'omuri Mikore One Bishozi Nkomuruka egomborora ya Nkoma kandi ishaza n'erya Kibaale East omu disiturikiti ya Kamwengye. Ebi ebi mwahurira nibyo abariisha b'enjoki aba Mikore One guruupu egyo ei baabagambira ebi bakukoraho. Abdu Mwesige aya naabikora.